Ullumi Illermi kalaallisut oqaatsigut allatulaaq sammissavagut. Tassa nunat allamiut oqaatsitsinnik ilinniarsimanerat eqqartussagatsigu. Aamma inuppassuit aqqusaarsimasaat sulilu massakkut ilaasa atupilugaat nualluut aamma sammisaqarfigissallugu Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Decembarimi januaarimilu sulilumi inuit nualluuttorsuugamik, immaqa sivisuneruvorluunniit suli kingumut, ilaasa atupiloorpaluppaat ilaallu peqqissisutut misigisimariarlutik nangiteqqittaraat. Saannerineq, nipititsineq, quersorneq, naarlunneq, siuserineq, tassa tamakku atugaasut juullinngitsorli tusartalerpagut. Inuillumi amerlasuut napparsimangaaramik tassa sulisinnaasaratik. Nualluussuaq taanna sunaavami taava atugarput. Tamanna paasiniarlugu aallakaatitsivimmeeqatigaarput peqqinnissaqarfiup immikkoortuani peqqissaasut pisortaat Inuuti Fleischer, tamassa. Qujanaq. Inuuti, nualluussuartoqartoruna soorlu epidemiitut taasinnaasatsinnik? Tassa taamatut immaqa oqartoqarsinnaavoq, tuniluutsiasuararsuarmik massakkut inuiaqatigiit akornanni nualluuttoqarpoq. Nualluutit assigiinngitsut taakku virusinik taaneqartartut assigiinngitsuupput, assersuutigissuaq corona nalunngilarput, ukiut kingulliit qassit ilagilernikuuaatigut, taavalu aamma una nualluut nalinginnaasumik taasartagarput ukiut tamaasa aamma akiuussersorneqartartoq. Taanna aamma ukiut tamaasa takkuttarami taamaalilerani. Corona aamma nalinginnaasutut taamatut massakkut isigineqalerpoq. Aamma allanik virusinik peqarpoq. Soorlu taanna influenza assigiinngitsut pingasuupput, kisianni maani nunatsinni takussaanerusoq taanna ataaseq takussutissaqarpoq maaniittoq. Aap. Tassa taanna ila ilaasa atupiloorpalukkamikku. Tassa taannaava ataasiinnaq atuuttoq imaluunniit virusit arlalissuit ingerlaartunuku? Tassa arlaliusinnaapput, ataaseq qaangiutigimmisoq alla aamma timitsinnut pulasinnaagami. Soorlu massakkut kanani napparsimavissuarmi uningasuni immaqa misissortittut takutinneqarpoq, kisitsisit takutippaat influenza, taanna annerusumik nassaassaasoq coronali annikinnerulluni. Kisianni tassa nalunngilagut aamma inuit arlariit atortaraat, taamaattumik immaqa inuunerlunnerat sivisunerulluni. Kisiannimi soorlu oqarutta siornatigut ukiut siuliini influenza atortagarput, qaangeruminartut ajoraluarluni, qasunaraluarluni qaangigassaasutut misinnartarpoq. Una massakkut qaammatini ukunani atuuttoq sivisorpaloqigami, taavalu ilaat peqqissisutut misigeriarlutik, soorlu aatsaannguaq oqaatigiga nangitissimasutut aamma eqqugaasarlutik. Taamaattoqartoq. Tassa taamaattoqarpoq. Makku inuiaqatigiit inuinnaat akornanni taakku marluusinnaapput, tuniluuttaqattaartut, kisianni napparsimavissuarmi uningasut amerlanerpaat paasineqarput influenzamik napparsimanerusut. Corona annikinnerulluni napparsimassutaalluni. Imaakkami influenza ukiumi ukiumut allanngorartuugami aamma. Taamaattumik akiuussutissat naleqqussarlugit sananeqartarput ukiut tamaasa ukialernerani. Taavalu taakkua nuallunnerit imatut sivisussusilertarpaat sapaatip akunneri arfineq-pingasut qulillu akornanni tassa ingerlaassasut. Kisianni Inummi ataatsimi? Imaluunniit inuiaqatigiinni. Inuiaqatigiinni. Ja. Soorlu aallartikkuni nungulernissaata tungaanut piffissaq taama sivisutigisoq atukkajuttarparput, qallunaatut oqartarput pulje. Aap. Ila takkukkaangami ikiliartuaarluni. Kisianni massakkut sivisuneruvoq. Aap. Qasukkariartornerlunimi? Tassa takussutissaqanngilagut maannamut. Taamaattumik oqaatigiuminaappoq qasukkariartornersoq. Kisianni suli atuuppoq. Neriukkaluassuugummi. Ja. Inuuti Fleischer uterfigeqqissavatsigit. Tassa uku inuit apersukkagut qanoq oqaasissaqarnersoq takulaassagatsigu. Ilaa, tassa inuit nualluut qanoq atorsimanerpaat. Ilanngutassiami Inuit Nuummiit ilaat apersorpagut. Uanga toqqusaarlorujussuarama pikkunaqaaq, ajorsuarama ulloq siulleq. Kisianni nakorsiarama qujanartumik penicillinamik tunineqarlunga aaqqippunga, kisianni kingorna Noah uteqqiattoorutigivara qaammat sinnerlugu. Toqqusaakka ajorami ajorneroqaaq, kisianni Noah taanna uteqqiattut annertuallaanngilaq, kakkinga kuuttarluni quersulaartarlunga. Ernutannguara Aasianninngaanniit akut patientitut maangaakkamikku virusersimasoq sunaaffa sakkortoorujussuarmik. Qanoq pineqarpa taava? Ikiorluarneqaqaaq saanami atortulersorlugu, maskerlugu, penicillinartortillugu. Iluaqutissaani tunivai. Sakkortulaartumik atortorujuuara timikkut pingaartumik, taanna annertuumik timinik sunniuteqarpoq. Taavalu aamma immaqa isikka aseruutingajallutik taamatut atorpara. Nammineq utaqqerujoorsimassavara immaqa piffissaq. Nammineq qaangiukkiartorpoq, allanik nipaallisaatinik peqqinnissaqarfimmulluunniit attaveqanngilanga. Qasunarpoq tassami sinikkusunnarneriinnarluni soorlu sorusussuseqarnanngilaq timikkut qasunartorujuulluni. Taavalu nuak katassinnaanngiusattoq atorpara siullermik. Querseraluarluni unnuakkut quersertarluni iterluni katattoqassanani toqqusaat ungilarujuinnaavittut. Massakkut qanoq ippit? Massakkut anigorpara taama oqarsinnaavunga. Naamasaatikka allanngunngikkaluarput nuallup normi nalaani, kisianni massakkut allaaneruvoq, eqqaamasannik 2021 coronarama, massakkut nualluup una atuuttoq allaanerujussuuvoq. Oqimaaneruvoq immaqa taama oqaraanni, anersaartorniarneq aamma eqqulaaramiuk. Aamma taamatut nuliaralu atorparput sakkortulaartorujussuarmik, sivisulaamik atorparput. Aamma akulerutinngilagut annerusumik inunnut taamatut misiginitsinni. December 30-ani januar 8 tungaanut ernerput kissarneqarpoq. Uangattaaq kissarneqarlunga. Qunaaq timmilluni nerisaateqarani. Ja. Niaqorlunneq, saarnerineq, timminnerlu. Taakku atorpavut. Qanoq illusimi aaqqippisi? Una Panodilinik imertakkamik manguttakkamillu taava uanga aamma Panodil taakku iisartakkat. Qunaaq napparsimagavit, sugavit? Kissakama anniinnarpunga ugguuna. Massakkut qanoq ippit? Ajunngilunga. Qujanaq. Naa, ila nallinnassusia, tamarmik. Aja, peqqinnissaqarfiup immikkoortuani peqqissaasut pisortaat Inuuti Fleischer. Tassa nualluutit eqqarsaatigalugit eqqaamanngikkigaanni taama sakkortutigisumik inuit atugaqarnerannik. Aammalu taama sivisutigisumik. Meeqqat inersimasut utoqqaallumi ilaalu aamma napparsimmavimmut unitsittaasarlutik soorlu una arnaq ataaseq aamma taama oqaluttuarpoq ernguttaminik, maangaassimagaat erngutaat. Ernumanartumiinnerluta. Taamatut immaqa oqaatigisinnaanngikkallarparput. Soorunalimi napparsimarusuttut takanani unitsitaasarput aamma sinerissaminngaanniit tikittoqartarluni. Kisianni anersaartorneranut tassaniinnerugami virusi anersaartuutitsinni. Ikiorserneqarlutik, qanoq oqartarpat, isugutammik najussuitillugit ilai puaasulluaraanni ammartuisinnaasunik akullugit. Taamannak puaasa ammaneri neruttorsartarpaat. Taavalu ikiorlugit anersaartorniarneranut. Taanna immaqa ajornerpaajugami anertikkarneq imaluunniit anernissaaleqineq. Imaattoq nualluut atupiluugaq. Taanna tassa angerlarsimavugut, napparsimavugut. Immitsinnut paariniarluta qanoq iliorsinnaavugut? Tassa una eqqaalaarusuppara nualluut ilaasa sivikitsuinnarmik atortarpaat. Ilaannikkut immaqa ullut marluk, taava maattorerunik qaangiutissaaq. Annerusumillu inersimasuugunik suliffitsik paariinnarlugu. Kisianni ilai sivitsorusinnaavaat, kisianni amerlanertigut imaluunniit amerlanertigut oqaatigineqarsinnaavoq ullut arfineq-marluk 14-illu akornanni sivisussuseqarsinnaasoq. Kisianni soorunalimi misigisimagaanni napparsimavunga kiaqarpunga, inuunerlulaarpunga taava sulinngiffeqassuunga, pisinnaatitaaffiuvoq taanna. Kisianni imatut nalinginnaasumik nualluttutut misigisimalluni suliartortoqartarpoq. Pamuulini iiseriarlutik taakkutuaanngamik ikiuisinnaasut ippigusuutsinni timitsinni. Immaqa suleqatitimmi tunillassinnaassavaat taamaalillutik. Aat. Tassami tunillatsissinnaavugut sulisuusugut takanani. Taamaattumik corona pileruttormat taakku ilikkakkagut ileqqut nutaat suli maannamut aamma innersuussutigineqarput atorluarnissaat soorlu asattarneq, asakulaarneq, assat asakulaarnerit kakkikkaangatta, assagut aamma errortigit tangajorniaraangatta ikusitsinnut tangajorta. Tamakkua ilikkakkagut meerannguanut allaat ilikkarnikuusaat corona peruttulermat. Taakkua assut aamma uterfigeqqunaqaat. Tassa taamaalilluta tuniluunneq aamma annikillisissinnaavarput, oqareernittut sukkasoorujussuarmik tuniluuttaramik taakkua nualluutit. Qanormi imaattoq. Oqarta ukioq naallugu vitamiinitortoqarpoq. C-vitamin immaqa pingaarnertut. Iluaqutaasinnaappat? Taamatut vitamiinitortarneq ukioq naallugu. Tassami timitta Aamma napparsimaleraanni. Ja, ja. Timitta akiuussutissaanni tuniorartussaavarput, taanna assigiinngitsutigut pisinnaavoq. Immitsinnut paaraluta, timersulaartarluta ingasaaterujussuanngikkaluarlugu pujortartarutta immaqa taamaatilluguluunniit imaluunniit annikillisillugit uagut nammineq aamma iliuuseqarsinnaavugut timerput akiuussutissarissaassappat. Kisianni virusit aamma ajortuinnaanngillat, ilaannikkut iluaqutigisarpugut soorlu virusi ippassaaniup imaluunniit ukiup assersuutigalugu qaammat kingulleq atorsimasara. Allat imaattorpagut uannut tukkaluarpat taava timima ilisarissuaa una ajunngilaq taanna. Ja. Aaqqereernikuuara nammineq. Ila. Akiuussutissagut taamaalillutik ilaartortarput nappaatinut assigiinngitsunut. Una nualluut atuuttoq inuiaqatigiinni inuit aalajangersimasut eqqugaanissaminnut inissisimanerlutik. Tassa immaqa eqqaamaneqassooq akiuussersuinerujussuaq pigami, sulimi aamma ingerlavoq ukiut tamaasa. Corona pileruttormat coronamik akiuussutissanik kapuivugut. Taava ukiuni kingullerni inuit tassami aalajangersimasut utoqqartagut 65 sinnerlugit ukiulli qummut, taavalu inuit anigorsinnaanngisaminnik napparsimasut imaluunniit nappaatillit. Taakku mianeriniarlugit massakkut taakku kapoorineq akiuussutissanik ingerlattalernikuuarput. Kisianni uagut inuusunnerusut aamma eqqarsaatigissavagut kikkunukua mianeriniarigut tassaapput utoqqartagut anigorsinnaanngisaminnillu napparsimasut. Ilisimaneqarnerluni una nualluussuaq ajornerpaaq atorneqarpaluttoq suminngaanneernersoq? Taannartaa ersarissumik akisinnaanngilara kisianni nalunngilara taanna influenza A-mik taasarput Danmarkimi aamma atuuttupilussuaq. Inuit uningasuunnginnatta tikittoqartuarput ullut tamaasa nunani allaninngaanniit, suminngaanniit pisimanersoq, taannarpiaq nalugallarpara. Aa. Isassarnikuunngilara. Kisianni nutaanik tikittoqartarpoq nassataqartut assigiinngitsunik. Ima, kisimiikkunanngilanga ima eqqarsartoq, aamma tusartarakku oqaloqatinni. Ila corona kingorna nualluussuit atukkagut tupinnat. Taamaannerluni. Coronaqarallarmat taanna maluginiarnikuuarput soorlu una nalinginnaasumik nualluut influenzamik taaneqartartoq. Taanna annikinneeraavoq. Imaappoq corona taamanikkut oqarsinnaavugut immaqa kimittuneruvoq pissaaneqarneruvoq inuit timaanut imaattussalluni. Siaruaatissalluni. Kisianni corona nalinginnaasutut isigineqalerama massakkut influenzamik taanna virus taaneqartartoq taanna annertuneruvoq, coronamiit annertunerulluni. Aa. Taamaattumik timerput akiuussutissaqarluaruni aamma atupiluinissaat igalassimaarneqarsinnaavoq. Aa. D-vitamiini eqqaaneqarpoq ukiukkut taanna immaqa vitamiinit saniatigut aamma pisaraanni vitamiinit taakkua pisariaqartitaa timitta. Aa. Iluarnerussasoq. Tassa taanna seqernup tunniuttagaa. Aa. D-vitamiini. Aa. Ilaa. Suu. Tassa nualluussuaq una coronamut attuumassuteqanngilaq, taama oqarsinnaavugut. Immaqa taama ajornanngitsigisumik akisoqarsinnaanngilaq. Coronaqarpoq, aap, corona aamma akuuvoq. Kisianni nakorsaaneqarfimmiit ilisimatinneqarpugut una influenza A uninngasunik kanani napparsimavissorami uninnganerani misissortinnerani atatillugu takuneqartoq influenza A taanna annertunerusoq, nassaarfigineqarnerusoq. Coronatuut, corona annikinnerulluni. Aa. Taava meeraaqqat allat RS-virusimik taaneqartartoq taanna pigisarpaat, taakku atupilunnerusarpaat. Inersimasut RS-virusersinnaapput kisianni sakkortunngitsumik, taamaattumik meerannguit pisariaqartitsisarput anersaartuummik ikiorneqassallutik. Qanoq ilillutit paasineqarsinnaappat sorleq atornerlugu? Tassa napparsimavimmi peqqinnissaqarfimmi uninngagaanni uninngavimmi misissuuteqarpoq. Misissuutip ataatsip misissorsinnaavaa corona aamma virusi arlaat. Aa. Suu. Nakorsaateqarnerluni soorlu uagut nammineq pissarsiarisinnaasatsinnik iluaqusiilaarsinnaasumik atupilukkaanni taanna nualluut. Tassa apersorneqartut ilaa oqarput saanneralutik, suna tamaat niaqorlunneq, quersorneq, siunnersuutigineqarsinnaasut ukutuaapput virusiutillugu, tassalu nipaalsaatit nalinginnaasut. Pamoli taavalu ibumetinimik atilik. Ibumetiini nukinnut, avatinut, saarninut nipaalsaataaneruvoq, Pamolilu nalinginnaasumik aamma nipaalsaataalluni, kisianni taakku akulerillugit piffissami annikitsunnguami taanna innersuussutigineqartarpoq. Aa. Tassa qaangiassaassaaq imatorsuaq ernumasariaqanngikkallarpugut. Suu, tassa nalinginnaasumik qaangigassaavoq aamma tusarpagut taakku apersorneqartut. Kisianni sivitsoruppat soorlu ullut 14 qaangiunnerani kissarneqaannarluni 38-40 tungaanut nererusussuseqarani, tassami inuunerliorluni taava saaffiginnittoqassooq. Ja. Inuunerit allanngilerukku, kiaqaannaavillutillu soorunalimi saaffiginnissuutit. Imaluunniit nalinginnaasumik inuusinnaajunnaaruit. Aap. Meeqqat taakku immikkut aamma angajoqqaavisa soorunalimi malugissuaat pisarnermittut ikkunnaarpata, malinnaajunnaarpata, soqutiginnikkunnaarpata, nererusukkunnaarpata, quisarnerat allanngorpoq, annikillippat soorunalimi kissarneqarlutik saaffiginnissapput. Siunnersuisoqartuaannarpoq. Aap. Saaffiginnittoqarsinnaavugut telefonikkut. Inuuti Fleischer, peqqinnissaqarfiup immikkoortuani peqqissaasut pisortaat, qujanarujussuaq unnuk manna taamatut paasissutissiisinnaagavit. Soorlu eqqissiallannalaartoq. Neriussuuvoq. Ja. Qaangiukkumaarpoq. Ja. Kisianni peruluttoqaleruni sianiinnarsinnaavoq. Aap. Ikiortissaqarpoq. Qujan takkukkavit. Illillu, qujan. Uagut allamut saassaagut, tassa kalaallisut oqaatsivut allatulaaq sammissagatsigit, erniinnannguaq. Tassa oqareernittut kalaallisut oqaatsivut allatulaaq sammilerpagut. Kalaallisut oqaatsivut qanoq ilinniarneqarsinnaanera pillugu suleqatitta Maria Kuitse Christensenip qallunaamut kalaallisut oqaatsinik ilinniartitsisartumut Per Langgaardimut Danmarkimut attaveqarluni apersuinera isiginnaaqqaalaassavarput. Tassa oqaasiupput, oqaatsitut allatut innarlutik. Taamaakkaluartorli sananeqaatai immikkut ilaarput polysyntetiske uami. Oqaatsit akisoorujussuusinnaallutik aamma naanerit amerlasoorujussuullutik. Assassuutiginnarlugu oqaluutit immikkut 300 missaanniit naaneqarput. Ilinniartumut tamanna suliassiissutaavoq qaangigassaanngitsutut ittoq. Kisianni aamma qaangaaneqarsinnaavoq soorunami. Meeqqat tamarmik taamaattarput. Meeqqat tamarmik ilinniartarput. Lalaavaqanut allaat ilinniartarlutik. Ajornanngilaq. Ilinniassagaannimi qanoq, oqinnerusumik qanoruna iliortoqarsinnaasoq? Tassa ukiut 50 eqqarsaatigisuugukku. Tassa uanga Kalaallit Nunaanniinnerma nalaani. Nassaarisinnaavakka qanoq oqassuugut, uattut kalaallisut oqalussinnaasut, inersimasunngoreerlutik ilinniarsimasut. Immaqa quliupput, 20-ullutik, ikittuinnaallutik. Taanna naleqqiunneqartariaqarpoq ukiumut, ukiuni 50-ini. Ilinniartut, kalaallisut ilinnialerlaat, ukiut tamaasa 200, 300, 400-iullutik. Tamanna isumaqarpoq iluatsitsisimasut promille ataakkaat. Taanna soorunami naammaginartuunngilaq. Allanngortinneqartariaqarpoq. Taava aperisoqarsinnaavoq, sooruna taamaannersoq. Qallunaat soqutiginninngillat imaluunniit oqaatsit nalunarpallaarpat imaluunniit periarfissaqanngillat. Apeqqutit taamaattut ullut tamaasa tusartarpagut. Uanga isumaqarpunga piviusut sumi arlaanni qeqqaniitinneqartariaqartoq. Imaalluarsinnaavoq qallunaat piumassuseqarnerulaaraluarpata inernerit pitsaanerussagaluartoq. Imaalluarsinnaavoq ilinniartitsisut pikkorinnerugaluarpata inernerit pitsaanerussagaluartut. Imaalluarsinnaavoq periarfissat amerlanerugaluarpata inernerit pitsaanerussagaluartut. Taakku tamarmik ataatsimut isumagineqartariaqarput siuassagaluarutta. Maluginiartakkagut aamma imaakkami Kangiamiut, Aasiamiut, nunatsinnut pigaangami oqaatsitsinnik sukkanerusumik ilikkartartut atuilerlutillu. Soormitaavaana? Tassa Pisariaqarnera pisuuvoq aamma, taanna ilanngutariaqarpoq. Qallunaanut ukiuni 1950-imilli akimmiffiusarpoq kalaallit tamarmik qallunaatut oqalulaarsinnaammata. Taamaattumik takorloorniaruk, Thailandimiu Kalaallit Nunaannut pisoq. Taava nammineq oqaatsinni atorsinnaanavianngilara. Kalaallit paasinaviannginnamikku. Taamaattumik allatut orneqimmat uffa nalunaaraluartoq, uffa ikiorneqarpallaanngikkaluarluni misiliisariaqarpoq kalaallisut oqalulluni. Processip taassuma ingerlanerani ilinniarumaarpoq. Tassa massakkut kalaallisut oqaatsivut saareerpagut, oqaatigeqqaalaassavara-li, Inuup Fleischer oqaloqatigiinnerani angunngitsooratsigu makkua kapitissinnaasunut neqeroorut, influenzamut coronamullu kapitissinnaasut takkussimasut ikippallaaqimmata. Ammukarniaritsigooq. Ja. Nunat allamiorpassuit nunatsinni nunasillutillu suliartortarsimapput. Kisianni uagutsitulli ilissitulli oqalussinnaasut immaqa kisissaapput. Kisianni peqarpoq ilissi soorlu. Allamiut amerlasuut kalaallisut oqaatsitta ilinniarnissaat sapernarpallaarnerartarpaat, tamanna pulaartutsinnut apeqqutigissavarput. Alfred Victor Hansen. Aap. Hallo. Hallo. Qallunaaq Sjællandimi Hellerupimeersoq, ilaa. Aap. Ukiut tallimaannaat, paasivara 2017-imi nunatsinni tikeqqaarsimasutit. Aap, imaattoq soorlu. Ja, 2017-imi tikeqqaarlunga taava uteqataalaarnikuugama katillugu immaqa ukiut sisamaat nalaani maaniillunga. Aap. So. Ja. Tassa taamanili Nuummut peqqaarputit, ilaa? Aap. Ja. Ja, so angalaaqqaalaarlunga kisianni Nuummut najugaqarlunga, eller tassami. Aap. Aatsaat Nuummukkaarama, Nuummut tikikkama, tassani angerlarsimaffeqarlunga, ilaa. Aap, aap. So, ja, ja. Kisianni avannaani aamma angalaartarnikuuvunga. Ja, ja. So. Paasinangaaravit, qanoq ilinniarniarnerit kalaallisut oqaatsitsinnik qanoq issimava, sapernarpa? Uanga isumaqarpunga sapernarpallaanngilaq. Tassa soorunami aallaqqaataani nalunarnerulaarsinnaavoq, allaanerujussuugami ila, qallunaatut kalaallisullu assigiinngitsorujussuarput. Kisianni uanga isumaqarpunga allaanerujuinnarput, nalunarneruluunngillat. Aap. Aap. Okay. So. Ja, aap. Aamma issiaqatigaarput Nina Ramaputra. Hej, ja. Ila. Indonesiap illoqarfiisa pingaarnersaanni Jakartameersoq. Ila. Ukiorlu 2000-imi Aasiannut pivutit illit. 2000, aap. Ja, ja. Taava maanna Nuummi GU-mi matematikkimi ilinniartitsisuullutit. Suu. Aap. Ja. Nina, illimmi oqaatsivut ukua kalaallisuusut sapernarsimaqaat ilinniassallugit ilinnut? Ilai, ila, oqaatsit uanut kalaallisut ullut tamaasa nutaqarpoq ullut tamaasa. Taava maani Nuummi ima aamma GU-mi sulivunga qallunaatut atortarpakka. Taamanikkut Aasianni kalaallisut atorluarnermut. Aap. Qallunaatut minngaanniit soorlu. Aap, atorneruatit, suu, kalaallisut oqaatsit. Suu. Aja. Tassa tamassa angumeriniassagassi, pingajoraarsi, Cecilie Jeremiassen, Hollandimioq. Aap. Ila. Nunatsinnullu Paatsoorsimanngikkuma ukiut 40-t matuma siornagut. 39, aapi, suu. 39. Qanga, suu. Ja. Ja. Matuma siornat maanga nunatsinni pinikuusimavutit. Suu. Ueqarputit kalaallimik. Aamma illit Nina, ilaa. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortaqarfimmi fagchefiuvutit. Ja. Cecilie, illit oqaatsitsinnut ilinnialeqqaaravit. Qanoq issimava? Tissiinnarpoq. Naa. Qanoq oqassuunga. Nalunnarissimavara kisianni ilikkarusussimavakka. Kisianni Hollandimi oqaatsit ilinniartaratsigu assigiinngitsut tamatta. Taava tuluttut ilinniarsimallugit franskisut, tyskisut nalunnannginnerupput, kalaallisut ilinniarneq allarujuugami. Taava, suu. Kisianni ajornanngilaq taanna. Aamma oqarfigineqarami ilikkanngissaanassavat, taava ingerlaannaq naa. Ja. Taamatut oqarfigineqassanngilanga. Ilikkasavakka. Suu, ja. Ja. Imaattoq. Aperilaassavassi, ajunngilasi, kisianni misiliinnarlugu. Nammissinnut oqaatsisi atorlugit akisinnaagussi. Alfred, ajunngilatit taava oqaatsit atorlugit? Suu, ajunngeqaanga. Ja. Suu. Oqaatsitit namminiivik. Qanoq? Soorlu qallunaatut. Nå. Ajunngilatit? Taava qallunaatut oqalussaanga. Ja, jeg har det godt. Så. Torrak. Ja. Nina, illimmi ajunngilatit? Indonesiamiutut akissavit? Soorlu Nuummiuttut. Iya. Saya baik-baik saja. Qanoq? Saya baik-baik saja. Tassa ajunngilatit. Suu, ja. Ajunngilanga. Torrak. Cecilie, Hollandimiusut akissaguit ajunngilatit? Het gaat goed met mij. Hej, alutornaq. Nå. Alfred, inuusuttuararsuullutit tassa cirka immaqa 18 ukioqarlutit. Tassa maanga Nuummut tikeraarsimavusi anaanallu. DR-ip nittartagaani taanna atuaratsigu alutoraarput. Anaanavit suleqatigisimasaanut aamma pulaarsimagassi ineeqqamik attartorsinnaanerlutit aperisimavutit. Aali aatsaat tikerlaajullutit, ilaa. Suu. Taamanili nunatsinni najugaqalernissat qanormitaava ilillugu malugisimagit? Tassa ila feriarluta Nuummi. Taava, ja, taamani Danmarkimi najugaqarlunga, tassani nuannerneq ajorlunga, taava tikillunga Nuummut feriarluta, soorlu ilorraallarujussuarlunga, soorlu anersartornerluarnerusinnaagama. Ja, ilorraallarujussuarlunga. Taava imaallunga imaattoq. Qanoq nuanneruna maani, ila, Kalaallit Nunaanni angalaalaarsinnaallunga immaqa qaammatit marluk nalaanni najugaqarsinnaaguma. Taava imaattoq. Angerput ineerami atorsinnaagakku. Taava nuukkama soorlu misigisimaagama imaattoq. Kaa soorlu angerlarlunga ila, taamaammat Danmarkimut uteqqikkusunngillunga. Sunami ati, inuit, imaluunniit qaqqat, imaluunniit silaannaq, anersaartorfiunerusinnaasoq, sunarpiarmiuna misigisimagit? Tamarmik. Tamaasa. Tamaasa, imaattoq, suu amerlarujussuarput, kalaallisut aamma oqaatsit nuannererujussuarpakka, kalaallit inuit, kalaallit kulturi, kalaallit nipilersuutit, nipilersortartullu, aamma pinngortitarsuaq, Ja. Ja, so. Ja. Torrak. Nina, uagut ilaanni kiattuni inuusut usoruttarpagut, usorisarpagut. Manna Issittorsuaq, ullut naamakkua Issi, taqqa ila silap issersuaq. Illit allaat avannaanut, Aasiannut, Nuumminngaanniit nillernerujussuarmut pigavit. Ukiuusarnera qanoq malugeqqaarpiuk, qanoq eqqarsaqqaarpit? Tikippungali taamaanikkut november 29-ni ila aputeqaqqaaq. Taava tassani aatsaat misilippara, aapput, so taamatut. Taava ulluinnarni grillbarimi sulisarpunga taamaanikkut. Ja. Taava suleqatikka imaanna, naa nilleq, taava eqqarsarpunga, nå, okay, ilissi aamma nilleqsinnaavutit, uanga aamma. Ajunngilaq. Taava ajunngilaq. So. Ja. Tassa ajunngilaq, nuanneq samaama. Ja. Qanoq ilillutit Kalaallit Nunaat tusarakku? Taekwondo, minngi, taamaanikkut uanga Indonesiami taekwondoqartarpunga. Taekwondosarpunga, taava tassa minngi Malaysiami naappippugut. Taamaanikkut instructor course tasarpata, kursus. Tassa minngi ilisimavarput maani ilinniartitsisoq taekwondomi, ilaa, ja. So. Mesteren over alle, ilaa, ja. Mesteriuneq. So. Ja. Tassa taamaanikkut Indonesiami taekwondo organisationimi imaattorpunga, qanormaa. Vicepræsidenterpunga taamaanikkut Indonesiami. Taava tassa minngi ilikkarpugut, minngilu. Taava tassa appalingaaminga taamaanikkut mangaarusunnerluni. Taavalu taamani aamma New Zealandiminngaanniit aamma tilbudeqarpunga tassami. Ja. Neqerooruteqarpunga taamaanikkut. Ja. Taava sorleq. Ja, ja. Taava tassa toqqarpunga Kalaallit Nunaannut. So. Ugguanngilatit? Tassa misilissuara taamani tassa eqqarsarnngilaa arlaanni tassa ajunngilaq. Ja. Misilissuara. Sunaaffa ungaasik. Ja. Cecilie, qangatoorlugu qangatuussagutsigu. Pukkitsormiuuvutit, ilaa, Hollandi taama taasaratsigu. Ja, pukkitsormiu. Nunallu. Ja. Qaninnerit taakku. Suu. Qanoq ilillutit illit ukiorpassuit matuma siornagut Kalaallit Nunaat paasigakku, nassaarigakku? Ja, oqaluttuartoq pinnalaarpoq, immaqa taama oqarsinnaavunga. Qamuuna nalunnginnakku nunanut allanut nuuniarlunga, soorlu nalunngissuseqarlunga qamuuna. Kisianni naluara suna, nuna sunaassanersoq. Taava ulloq ataaseq naalagiarama oqalufferujussuaq taava nunarsuup mappia iikkaniikkami. Taava qiviarusaarakku. Taava eqqarsaatiginikuunngisaanerpara Kalaallit Nunaat peqartorluunniit nalullugu. Taava taanna mappi, verdensmap isiginnaarusaarakkit, taava Kalaallit Nunaat soorlu anisoq uterlu imaalerusaalertoq taava sunaana. Taava tamatuma kingorna aqqutissaq ujarlerniarpunga misigivara soorlu qaaqquneqartunga. Inuusuttuusimassuutit. Joo, taamani. 24, 25 taama paja. So. Ja, ja. Ja, ja. So. Imaattoq paasigigaana uiit piniartuusoq, aalisartut piniartorlu. Nalunngilarput tassa oqareerpugut fagchefiusutit Kommuneqarfik Sermersuumi. Kisianni piniartup nuliatut suliassarpassuit, ammerinerit assigisaallu suliarisarpigit? Naa. Qanga Maniitsumi irissartaleraluarama, taamanikkut kisianni piffissaqarfiginngilara tassa. So, ja. Nina, aatsaannguaq aallartikkatta Per Langgaard apersorneqarami oqarpoq ukua kangiamiut, Thailandimiut, Filippinerillu immaqa pineruaat taakkua. Nunatsinnut tikikkunik oqaatsitik atoraluarunikkit paasineqarsinnaanngillat. Taamaattuminngooq ilimagaa Pia Langgaardip ilisimatuujuvoq. Nalu. Pia Langgaardip ilimagaa taakkua allatut ajornartumik kalaallisut ilinniartariaqartut, ilikkartariaqartut, paasineqassagunik aammalu paasissagunikkit inuit. Ila imatut paasineqassagunik. Aamma illit taama eqqarsarpit allatut ajornartumik ilinniartariaqarsimavigit illit taamani? Naa. Imaannarpunga, pialersaarpunga taamaanikkut, imaanngilaq Mingi oqarpoq taava uanga ingerlaannaq angeruma. Ima grammatikasitaq aatsaat soorlu eqqarsaarujoortunga soorlu aamma. Taava qanoq iliussunga soorlu taamatut. Taavalu aamma taamaanikkut Mingi oqarami grammatik pingassuinnaq ajunngilaq misilinniaruk taamatut. Taava tassa grammatik pingasut taava ukiut amerlasuut massakkut maaniippunga. Taavalu qangalili imaannarpunga, ima taanna qanormaa taasarpaat oqaatsit, when you are in Rome, do as Romans. Taanna ima GU-miippunga taamaanikkut taanna tusarpara. Qanoruna isumaqartikkaat. Romamiipputit, Romamiutut iliorit. Suu. Ila, soorlu qanoruna taama eqqarsartut. Tassa taamatut, ja, Kalaallit Nunaanni tikippunga. Taava ingerlaannanngitsoq kisianni imaanna ullut tamaasa misigisimavara soorlu. Nå, okay. Ajunngilaq. Manisinnaavunga soorlu. Taava aamma Aasiamiut taamaanikkut tikilluaqquaanga soorlu. Aamma taamaanikkut utoqqaataaseq Pallumik ateqarpoq suleqatiginikuuara siullerpaaq. Tassa taamatut ilikkaarpunga soorlu oqaatsit ataasiaqarlugit. Suleqatigippugut soorlu taama. Aap, aap. Okay. Tassa Pallup ilaatigut ilinniartippaatit. Suu. Aamma allaat suleqatikka aamma inuit soorlu. Soorlu aamma pisissoq ila taakku pisiniarput. Aap. Oqarpunga taaqatsut, taava oqarpunga taamanikkut aamma suna oqarpunga. Mikineq taamatut. Mikineq angineqluunniit. Taava oqarpoq naamik nina mikinerit soorlu taamatut. Aap. Ilikkaarpunga. Okay. Taamatut. Ja, ja. Alfred, illit massakkut Nuummi najugaqarputit. Per Langgaard ilaatigut aamma oqarpoq, immaqa Nuuk eqqarsaatiginerullugu. Qallunaat amerlasuut, qanoq oqassuugut, kalaalerpassuit qallunaatut oqaluttarmata. Taava kalaallisut ilinniarnissartik pisariaqartippianngikkaat. Illit aamma ila Nuummiikkaluarlutit sumut saaffiginnikkuit aamma qallunaatut oqaluttoqarsinnaavoq. Soormitaavaana ilinniarusussimavigit oqaatsigut? Tassa nammineq aalajangerpara Nuummiikkusullunga. Ila taava nammineq aalajangerpara kalaallisut ilinniarusullunga. Imaattoq, uanga soorlu, soormita apeqqutaava pisariaqarnersoq. Ila soorlu pisariaqanngikkaluarpat suli kalaallisut ilinniarusullunga. Ja. Kalaallit Nunaanniikkama. Ila uanga nalunngilara paasivara Kalaallit Nunaanni angerlarsimasutut misigisimaagama. Danmarkimiinngitsoq. Taamaammat uteqqikkusunngilanga. Taava maaniinnassaagama soorunami, uannut soorunami kalaallisut ilinniarsuunga. Pisariaqanngikkaluarpalluunniit. Ja. Apeqqutaanngilaq pisariaqarnersoq. Kisianni uannut nipilersortartuugama ila, nipilersorneq inuuniutigivara. Taava kalaallit nipilersortartut kalaallisut oqalupput, ila, oqaluttarput. sungiusaaqqatigiikkaangatta kalaallisut oqalunnerusarpugut. Taamaammat uannut immaqa pisariaqarnerulaarpoq, kisianni pisariaqanngikkaluarpalluunniit suli ilinniarusullunga. Ja. Maanikkusullunga. Aa. Maanikkusukkama. Aappi. Cecilie, meeraqarpisi? Marlunnik. Marlunnik, suu. Aa. Sutut oqaluppat? Kalaallisut. Kalaallisut. Meeraaneq kalaallisut, taava massakkut taanna GU-rtoq qallunaatoortarnernerulersimavoq. Aa. Tuluttullu, kisianni taanna angajullu kalaallisut. Aa. Suu. Qanormi Hollandimiusoorsinnaappat? Naa, kisianni angajullu paasissinnaavaa. Kisianni oqalunnaq ajorput. Aa. Suu. Qanoq ilaquttasi, Danmarkimi, Hollandimi, Indonesiami, ilaquttasi qanoq isumaqarpat maaniinnersi pillugu? Naggataaleriikkatappugut nuanneraluaannarpoq. Qanoq ilaquttasi eqqarsartarpat, Nina? Aa, ajunngilaq tassami, tulluassimapput. Maaniippunga aamma ungasik tassami. Ja. Aa, ja. Ja. Suu. Ja. Illimmi? Suu, ajorippalunngilaq, kisianni ataataga utoqqaavoq. Qanittukkut pulaarpunga. Aa. Tikeraalaarpugut Hollandimut. Taannaannaat, kisianni ajorinngilaq. Aa, ajorinngilaq. Aamma ullutsinni skærmeqartarpugut, ja, attaveqartarlutalu. Ja. Ja. Suu. Ja. Illimmi ilaquttavit qanoq igivaat? Tassami soorunami ilaatigut maqaasivaanga, kisianni aamma qujanartumik paasilaarsinnaavaanga imaattoq. Maani angerlarsimasutut misigisimaagama aamma maani pilluarnerujussuugama soorunami nuannarivaa uanga pilluarneraa ilaa pingaarpoq. Aa, aamma. Soorunami. Suu. Ja, ja. Ilaquttannut aamma pingaarpoq uanga pilluarnera. Ja. Ja, taamaammat ajunngilaq. Tassa immaqa meeqqatsinni tamatta aamma eqqarsartarpugut. Ja. Tassa qujanarujussuaq Alfred, Cecilie aamma Nina. Kinguliaqutisi puigoriikkatappakka taamaanngilarli. Kisianni qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagassi. Assoqutiginarpoq tunuliaqutasi paasilaassallugu aamma sooq ilinniartariaqarsimanersusi. Thailandimiut kalaallisut erinarsortartoq naggasiutigissagatsigu. Aap. Tassa Thailandimiu TikTokikkut taaguuteqartoq Adam Paamiut, Adam Sandler, kalaallit nipilersuusiaannik appisimaartarpoq. Ukiut qulit katillugit nunatsinniissimavoq maannalu Narsami najugaqarluni. Nammineerluni kalaallisut ilinniartarpoq ikinngutsinili aamma ikiortiserisarpai. Adam Google YouTubelu atorlugit kalaallisut erinarsortarpoq. Thailandimeersoq Adam Sandler kalaallisut erinarsorsinnaasoq takuarput. Adam Sandler maanna Narsami najugaqarpoq. Aperaaralu ukiut qassit nunatsinni najugaqarnersoq. Ukiut qassit kalaallit? Aa, uanga massakkut 10. 10, okay. Oo, 10, oo. Siusuk uanga Sisimiuni. Ataaseq, ukioq ataaseq. Taava tullia uanga Paamiuni. Arfineq-pingasut. Qanoq ilillutit kalaallisut ilinnialerpit? Uanga Aperi kammat sulivoq aamma Misi nammineq oqarpoq. Aamma nammineq atuarama aamma allaqqavoq try. Misi. Aappi nammineq aamma Aperi kammat, my friend, my colleague sulivoq. Nalunarpa? Sometime kukuvoq, sometime ajunngilaq. Kisianni massakkut suli not good. Kisianni uanga Misi suli aammalu illut. Tassa kalaallisut erinarsortarputit. Aappi ilaana. Music ila. Nipilasutit. Aappi uanga nammineq. Adam alutornavippoq. Taamaalilluta Illeq naammassivarput. Peqataasunut pulaartunullu allanut qujanaq. Marlunngorpat qilanaartuutitut oqaatigisinnaavara nipilersoqatigiittaaq maani pulaartorineqartussat ilagimmagit unnuk naalluarisiuk.